Ông cứ chọn. Ông nhầm đáp cả. Tổ kinh mạc can tiệm thi sạm là cá hay một lần có hào đầm đang rộng đi châu một căn lên đọt khai cam được không một tục sạm là cá ní. Ông nhầm đáp. ក្រោយវិបានស្ដាប់នៅសម្ដែងចំទាស់នៅសម្ដៅសុំរបស់មេធាវីការពារក្តីបិទគុពីចំពោះនៅសម្ដៅសុំចុងក្រោយលេខ362របស់អ៊ី362របស់ថាព្រះញ្ញាអន្តរជាតិអង្គជំរះសម្រេចថានៅថ្ងៃនេះយើងបន្តធ្វើសន្និការស្ដាប់សកម្មសាក់សីដែលដើមដឹងរដ្ឋប្រវេណីពីទី CCP 562ដោយមូលហេតុថាឥឡូវនេះគាត់មានវត្តមាននៅទីនេះហើយបញ្ហាដែលសំដៅសុំរបស់លោកបេចកូពេថាគាត់មានការពាក់ព័ន្ធទៅនឹងកិច្ចដំណើរការសំណាក់ស៊ើបអង្កេតនៅក្នុងក្រុមរឿងសូន 304 ពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងការប្រព្រឹត្តលើជនជាតិចាមនៅ តំបន់41នៅក្នុងតំបន់រួមសូន 304នោះកំពុងដំណើរការអង្គជំរះគិតយល់ឃើញថាប្រសិនបើពេលណាដែលកលៈទេសៈណាមួយដែលចាំបាច់នៅពេលក្រោយបន្ទាប់ពីស្ដាប់ទៅខីកម្មដើមដឹងរាប់នៃរូបមួយទៅហើយបើមេធាវីយល់ថាចាំបាច់ត្រូវតែស្ដាប់ទៅខីកម្មសាក់សីគាត់ថាជាថ្មីម្ដងទៀតគឺអាចដាក់សំណើសុំដើម្បីអង្គជំរះ ធ្វើការក៏ហៅគាត់ទៅសារជាថ្មីមកស្ដាប់ទៅខីកម្មសារជាថ្មីម្ដងទៀតបាទនេះគឺកុំអោយវាមានការកក់រៀងស្ទះនៅកិច្ចដំណើរការសាមណការទី1ទី2ចំពោះកាលបុភៈសាមណការសម្រាប់សប្តាហ៍បន្តបន្តទៅមុខទៀតដោយសារអតិពលនឹងនៃសំណើសុំនេះអង្គជំរះនឹងពិភាក្សាហើយនឹងសម្រេចលើបញ្ហានេះនឹងជូនដំណឹងទៅភាគីឆាប់ៗនៅក្នុង ចុងសប្តាហ៍នេះឬក៏យ៉ាងយូរបំផុតគឺដើមសប្តាហ៍ក្រោយប្រកបឲ្យមន្ត្រីរដ្ឋបាលតុលាការអញ្ជើញដើមរងរដ្ឋវិនី 2 TCCP 252 ចូលមកកាន់កន្លែងផ្ដល់សេវាកម្មនៅក្នុងបន្ទប់សាមណការ
ខ្ញុំបាទឈ្មោះហ៊ីម៉ានអរគុណលោកហ៊ីម៉ានតើលោកកើតនៅថ្ងៃខែឆ្នាំណាលោកចាំដែរទេ មកតនចាំក្បាលមីក្រូហ្វូនប្រតិបត្តិការដោយឲ្យសញ្ញាភ្លើងក្រហមសិនណាខ្ញុំបាទកើតឆ្នាំ1949បាទអរគុណហើយលោកម៉ានតើលោកមានទីកន្លែងកំណើតនៅទីកន្លែងណា កុំមកតនខ្ញុំកើតនៅភូមិសិចសោភូមិពាមចកងស្រុកកងមាសខេត្តកំពង់ចាមបាទអរគុណហើយចុះទីលំនៅបច្ចុប្បន្នរបស់លោកតើលោករស់នៅទីកន្លែងណា ខ្ញុំបាទនៅភូមិសិចសោភូមិសិចសោភូមិសិចសោនឹងខិតនៅឃុំអីស្រុកអីសប្តាហ៍ថ្ងៃនេះកុំអត់តើមកអត់តនភូមិសិចសោ ស្រុកភូមិសិចសោស្រុកកងមាសស្រុកកងភូមិសិចសោភូមិសិចសោឃុំពាមចកងស្រុកកងមាសខេត្តកំពង់ចាមឪពុកបង្កើតរបស់លោកឈ្មោះអីហើយម្តាយបង្កើតរបស់លោកគាត់ឈ្មោះអីឪពុកបង្កើត របស់ខ្ញុំគឺឈ្មោះហ៊ីមហ៊ីមម៉ានខ្ញុំឈ្មោះម៉ានចំដាយរបស់លោកអែលមឺអរគុណលោកហ៊ីម៉ានតើលោកប្រពន្ធរបស់លោកឈ្មោះអីហើយលោកមានកូនប៉ុន្មាននាក់ ខ្ញុំបានមានកូន 5 នាក់ ចុះប្រពន្ធរបស់លោកគាត់ឈ្មោះអី ខតិចា ហ៊ីម ខតិចា លោកហ៊ីម៉ានជាចុងក្រោយបង្អស់នៃការផ្ដល់តថ្លៃកម្មរបស់លោកក្នុងនាមលោកជាដើមម្ដងរដ្ឋនីលោកមានសិទ្ធិថ្លែងរៀបរាប់អំពីស្ថានភាពទុកសោកវេទនាស្ថានភាពជាតិសនកម្មគឺផលអន្តរាយដែលបានកើតឡើងចំពោះលោកនៅក្នុងរបបកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យប្រសិនបើលោកមានបំណងធ្វើដូច្នេះហើយអនុវត្តតាមបទបញ្ញត្តិនៃវិធានការស៊ើបមួយស្ទួននៃវិធានផ្ទៃក្នុង អបតកអង្គញ្ញរះផ្ដាល់វិទ្យាជូនទៅសហមិត្តវិណមុខតំណាងដើមដឹងរដ្ឋនីសួរដេញដោលដើមដឹងរដ្ឋនីហ៊ីម៉ានមុនភិក្ខីដតេទៀតនៅរឿងក្តីសហមិត្តវិណមុខរួមទាំងសហមិត្តព្រះរាជញ្ញាមានរយៈពេល 2 វគ្គនៃថ្ងៃសហមនការក្នុងការសួរដើមដឹងរដ្ឋប្រពៃណីរូបនេះសូមជើញបាទសូមគោរពលោកធានរុស័យចក្រមសម្រាប់ដើមដឹងរដ្ឋវិណីហ៊ីម៉ាននេះគឺ លោកឡាវជុនធីជាមេធាវីផ្ទាល់របស់ដំណឹងរដ្ឋវិនិច្ឆ័យនេះជាអ្នកសួរសំណួរហើយនឹងបន្តដោយលោកស្រីម៉ារីគីរ៉ូបាទសូមលោកប្រធានអនុញ្ញាតអង្គជំនុំអនុញ្ញាតសូមជើញបាទសូមអរគុណលោកធានជានិមងខ្ញុំបាទសូមគោរពអង្គជំនុំនេះសូមគោរព
ខ្ញុំបាទឡៅជុនធីដែលជាមេធាវីតំណាងតាមដឹងរដ្ឋបាលវិនីហើយមេធាវីមកពីអង្គការជំនួយផ្នែកច្បាប់នៃកម្ពុជាហើយពេលនេះខ្ញុំបាទសូមជំរាបសួរទៅលោកដាំដឹងរដ្ឋបាលវិនីលោកហ៊ីម៉ាននៅសំណួរមួយចំនួនដែលពាក់ព័ន្ធទៅនឹង ការប្រព្រឹត្តទៅលើជនជាតិចាមពីក្នុងឡុងឆ្នាំ1975ទៅដល់ឆ្នាំ1979នេះតើនៅមុនឆ្នាំ1975លោកពូហ៊ីម៉ាននៅឯណាដែរ Nhưng mà nơi phung say sò nâng hơi Bà, thả ta nơi nông phung sạch sò nâng Ta miên chìa chun chít chàm Tiếng ốc rư mùi dàng nạ Bạn, nhóm bạn đừng để nhóm nơi phong sạch sâu nâng chun chít chám nơi tầng ọ. Ở miền bọn ôn khmai nó thì lì lắm chứ. Bạn, ọ khốn. Thật ta nơi biên nụ. ក្នុងភូមិរបស់លោកមានហៅថាព្រះវិហារសញ្ញាគ្រប់វិជាតាមសាសនារបស់លោកដែរឬទេមានគ្រប់បែបយ៉ាងទាំងអស់ដែលថាខាងសាសនាមូហាម៉ាត់នឹងមានគ្រប់ Bạn, ổ khốn Thật ta nơi phía nục Nạc phùm ruộng chàng lột đá Miên ca cổ rụp Sát sá nâng tùm niên tùm lọp nâng Giang đôi mà đánh đá Ban group khang sasana Muhammad nâng tam tầm liêm tầm luộp nâng miền sarai phiếp na. Bạn ở khốn, ban sẽ đây thà miền ca group chi thom à nà, mình miền ở nà Muhammad khọt tế rưu mùi dàng nà. ខ្ញុំមានពីណាមហាមឃាត់ទេការនោះបានតែក្រោយមកហ្នឹងបានសំលឺតំណឹងផ្លែកផ្លែកចែងចែងចောင်းចោទៅនៅរងចាំបានហ្នឹងបាទអរគុណ Ta nơi trôi tháng ngày đọc phần phí mê xa cho năm một phần phần bốn rồi chết sức phán. Lúc bố ruột nơi cả lại nà. Đấy. Nhưng ruột nơi nó phun sạch sâu nó còn đại rồi.
ៅពេលនោះបងប្អូនអ្នកភូមិដែលជាជនជាតិចាមហ្នឹងរួមរស់នៅទីនោះពេញភូមិដដែលឬមួយអត់ទេរស់នៅពេញភូមិដដែលហើយតាក្រោយមកបានគេជំលៀសទៅណាណីនោះគេដឹងថាគេជំលៀសទៅពាក់កណ្ដាលក្នុងភូមិសិចសោហ្នឹងណាប្របែកបាទអរគុណតើលោកពូអាចដឹងទេថាតើកាលនោះប្រជាជនចាមនៅក្នុងភូមិនោះអាចមានប្រមាណគ្រួសារដែរមានលោកអាចប្រមាណបានខ្ញុំគន់តែស្មានទេពពុះថានៅពេលនោះប្រហែលជាការវាយស្មានដឹងខុសដឹងត្រូវទេបើណាប្រហែលជា200 300ហ្នឹងពពុះខ្ញុំអត់មានក្តោបក្តាប់មានតែតកឹមតែអីហ្នឹងការនោះបានខ្ញុំគាត់ថាវាយស្មានប៉ុណ្្នឹងទេបាទអរគុណតើតើនៅពេលនោះពូបានលើកឡើងបាញ់មិញថាមានការជំនះវិជាជនចាមនឹងចេញទៅថាតើពូអាចជំនាបបានទេនៅជួនអង្គជំនះនៅពេលនេះថាតើគេជំនះទៅនឹងទៅខាងណាគាត់ថាដឹងថាជំនះដឹងថាបាត់មនុស្សដែលខ្ញុំធ្លាប់រស់នៅក្នុងភូមិនឹងបាត់មនុស្សទៅពាក់កណ្ដាលហើយមកដឹងទៅទីណាទេបណ្ដាបាត់មនុស្សពីភូមិឬចាំរាថាទៅលើទៅនៅភូមិផ្សេងផ្សេងបាទប៉ុណ្្នឹងថាតើទៅភូមិផ្សេងផ្សេងហ្នឹងតាមមធ្យោបាយអីតើលោកពូអាចដឹងទេអត់មានអីនេះទេបើទៅដើរធម្មតាដើរហ្មងដើរអត់មានអតិសេះអត់មានឡានអីទេកាលនោះតើលោកពូអាចដឹងទេថានៅពេលដែលគេជំនះបងប្អូនជនជាតិចាមនឹងចេញទៅហ្នឹងតើក្នុងឆ្នាំប្រមាណឬមួយអាចជំនាបពីពេលវេលានឹងបានខ្ញុំប្រហែលជាឆ្នាំនឹងឆ្នាំ1975បាទប្រហែលឆ្នាំនោះខ្ញុំប្រហែលហើយពួកខ្ញុំបានរៃរ៉ាពីមុនមកបើតែខ្ញុំវា40ឆ្នាំហើយវាព្រឹកភ្លាំងអស់ហើយកាប់ពីស្មិញនៅឥឡូវស្មិញនឹងចង់បាក់អស់ហើយអរគ
quân chế quay để thả chân nắm khiến ai còn sẵn có chân nắm bán vấn đề ta phụ ai còn sẵn có bán thế thả nước bì này bày phím ngay đọng bờ mê xa mà này để khai buồn thả ta bán phẩm mán khai để kị bán trở lý trên đó rồi mũi ai còn sẵn có thả không rồi đời nà rồi được răng rồi đời được xa rồi đời phím. À liên tới nó đâu à khè ở đâu prang ba đâu prang mà đang khè na đây mà đâu prang bộ bộ khi miền liên miền cờ đây việc đại luôn. Ta là phụ bàn để chỉ nhẹ phùm sạch sâu chẳng nhẹ để khi chỉ liệt trên tới nó scroll đấy miền scroll của quật là đấy chỉ bỏ ôn sạch nhiệt rồi mùi chỉ nhẹ chật khang ấy scroll đấy. Bà nhầm bát gọi là đôi khi ta skip sau, ta skip sau cũng chỉ liên tới pin luôn đấy. Rồi kẻ bên đằng tiết, mình nữ bị chở đá nó hơi ra đằng cọt đã thực ta pull skip sau nó có tới đằng ở. Bạn học cuốn. Cho vui mà mình thà ta ca chủ nghĩa chân lắm chủ nghĩa lại cho nhẹ đài nơi nông thôn đấy để mình soi tụ nơi nông thôn lắm còn màn đấy nhom đài nơi nông thôn lắm nhom đang làm vài màn tha mình nữ nó còn pan xem mà nơi và hai chị sam sắp cố xa bà với từ về phía chờ đã học cuốn ta sam sắp cố xa nó nòng nốt miên trong cố xa lục phù đại học thế. Bà miền trong rú xa bọc nhóm nơi bạn bỏ cuốn ta nhẹ đề nơi chẳng mà nực nồng phùm nắng là cao màu khang ná kì miền hai từ của chung prap bì bánh hà với xin xin tế nếu xe sao nóng ca nóng kê hai từ của chung kịp chung prap tha phụ trình chiến đi ai cắt sọ ai cầm ai thì tu cơ mà hỏi ai hộp sạch chút hỏi cầm ai xung ta dân cướp bạp giang tổng ốc để xa xa nà mùa xa lìm canh quạt khoát khăn khen tổng ốc mà xin chia mình sạp tế bọc ôn. Còn bộ vật ta sao? Vìl ta hoi lục đáy, lục chân, đạch chừng. Ba. Còn bộ chung thôi chăng?
Bạn và cuốn Bạn ta Nơi bị bật chùm núp Nồn ná chia nhạc ở Bạn có hào Từ bật chùm nắng Nó bù nơi chạm thế Nhóm nơi chăm khác là bố bố thà ca núng bất hiện phốm chứ một tà đầm bất hiện trầm mà bộ chuyên triết đại Islam đại bộ khẳng căn sát nà mà hâm mặt đại mà gọt bác ca nơi tà đầm mùi chẳng tà đầm nó bẹp mà hương ấy ấy từng ao nắng bà ta tắm việc khom bên chia kia đây với rồi món ta tắm nắng cố quật ngoạm để xa cái gì tôi xâm nhập cho nó đó ta tắm nó bật hiền bà anh nắng bà học cuốn bà mình được phụ bàn lực thả miền miền phốm chúng một tạt tạm bạn phải bàn được là thả quát tôi tu mình chia bị khang lửa ta pin nút quát bàn và chôm chỉ miệp thả đôi mình đất thả đã còn đằng cả tôi tu mình chia này một vụ anh này chạm thế nhóm ca nắng cứ cầm lăng bùn là cầm chị đây chị ấy đấy bà na kê nơi bà chúng nhóm nơi nơi tam nó là hot lên rồi hot ấy nó bộ nhóm hàng bùn là cầm chị đây chị ấy nó bà na lữ thay bà na chúng nó không ai có hôm nắng ca na bà thiện lượng hỏi nắng cứ nhóm vay man tha cái bác kia mình chia hỏi mà bắt nó hồi mình đăng chia lúc nào mình chia lúc nào mình chia nhưng mình đăng thế bạn à vậy đại quật bạc ca nắng cứ miền kia mình chia bạn chia quật bạc ca nắng nhầm vài smán đấy bạn ta ta trôi bì cà bì chôm nè máu miên rương ở vậy để cà làng và to tiệt tế chôm pu bỏ ồn chôm chìa chàm nữa miên bạch mà đong mình nhẹ mà đong khua xa mà đong khua xa bạn bạch mà đồng nhẹ đồng nhẹ chứ nè đồng rú xa đồng rú xa vô tập bắt từ mong ớt đi thôi bắt bắt to cái này chứ học quân phụ tha ta mù là hết nơi cả bạn được phụ đăng tế nhớ mát đăng phụ phê bạn nâng còn mai có hôm đó phê hộp bài nâng vì mà chung giờ nó bọn phiền nó học bài nó học bảo bảo nó chung vinh chăng vì mà bị khởi thơm đăng đó bật chung giờ đây trong bàn phi nhé trong bàn bay nhé xem tam tạc chất vía qua cầm băng o nó viêm phẹp vía dương đi
đã về vì giờ nâng về về mà giờ chúng sẽ lành nữa na từ môn nữa na thì khỏi cứ sẽ về bà vì giờ tới bên họ bài rồi à giờ từ về coi thiết học bài thiết vì mà giờ thiết chẳng học bài họ ngay đi thay học bài nâng bằng ôn ngoan cái cha bị đám học bài nó hú mà chúng nó mai khom học bài nó ngoan thì là học bài nó hơi mà chung vô nó mà nhầm đăng bắt nó hơi mà đăng vô tới làm thế nè bắt nó nhầm lư tới tha niệm vật ở tu côn đi tới ta khẳng lệnh mà nhầm ăn bài tam đàn tới vật ở tu côn đi nâng chậm nâng bắt to bạn có cuốn và ta nơi kia là lục phù đăng pi ca chung dục tờ nâng nơi bị cào nục vì miền mù là hết ở quấy đại đẹp bọn nâng rương ca cổ rúp sasana đại rõ Việc bị bọn phụ bố khăn sát nam hâm mắn công ta ta không ai khó mà khó ta không ai xung bạc dặn thì nơi ta lộp thua thành chân hỏi lộp thua lộp xung bạc dặn bên anh nâng ca phi chùm non nâng chá lọp lộp mơ hồi lộp mơ lộ tờ gió đó ọt phép tha muốn anh đi rứng xung bạc dặn gió về sân xâm lạp cho ọt phép đi mặt luôn tới đó mà biển học bài thì chạm giò đó mà chẳng miền đây là chlop nó từ biển nít mơ lọp khăn muslim nó cả na cái khoát hơi kim snap thế thì lọp thơ để ngắt thơm này anh có bán đây thầm pha dăng tới Allah nè group Allah nè cái này nó ngay đại phụ chlop nó chờ là chlop anh nó cố nhóm con là vay man thế, bố bố thì việc miền phèp ấy thế, cho nên bùng nó học bài bị trung dò, bùng nó học bài bị trung dò, hai việc ham hội nhà ta là về về trung lục đáy đạch đáy lục chân đạch chân còn của vật ta sao vui ta hơi bóng ôn, phải ta lọt thôi cứ miền cắm họ ngoạm ta bắn nó. Bạn ở cuốn mà sum lục pu sum ru là róm hay chloy tới tam sum nu hay sum oi khlei bẩn tịch ba chumnoch ni dae tha ta avay dae luk pu ban luk lang ampi ka hop chok tha ta rueng hop chok ni hop ruom hay chompu bong bồn chám khi ai bắt khom ai bị xa ai đè thì bạn kê bị chùm hôi kê phép hôi kê ai bong bồn chám hôm sạch chút họ đã phê tờ họp bài nung comment kê tờ khoát comment kê ấy thế cứ ngắt nghiêm tầng ốc cứ comment chlọp comment ấy tờ mơ thế bố bà đậm bách tờ mơ thế nung bố miến nhẹ phong tầng ốc nung ca nung do khuôn sẵn mặt nhẹ na rê ca ôi thơ mai có hôm nhẹ nâng kì nhẹ sẵn mọt sao nhẹ nâng ở quạt cà phê luôn quạt nâng quạt thả do cái chỉ du quạt làm bay thả quạt đấy mà sao cho mũi nâng mai có hôm ban chìm bách chở lọp ấy từ chở lọp đây nhẹ phong họ bài tặng áo nâng làm bay do con sấm mắt do con sấm mắt làm bay thả từ đi ca thả này nè à này phải chăng nâng bạn đi vót nâng về miền con sấm mắt biết ai kỳ tục vía chăng
អ្នកផងទាំងអស់ហ្នឹងតដើមយកគុណសម្បត្តិបាទអរគុណត្រង់ចំណុចនេះថាតើក្រុមបងប្អូនជនជាតិចាមទាំងអស់គឺត្រូវឲ្យគេត្រូវតែហូបឬមួយយ៉ាងណានៅពេលនោះបាទខាងសាសនាមូហាម៉ាត់បាសិនជារបស់នឹងហូបមិនបានហើយគេបខំគេតម្រង់កភ្លើងទៅក្តានធូងក៏អែហូបបើមិនហូបទេអញ្ចឹងគេត្រូវហូបហូបពីមុខតែត្រូវនឹងហូបដើម្បីការពារជីវិតហូបក៏មិនបានដែរប៉ិនហូបបាទបងប្អូនខ្ញុំមានហូបខ្លះហើយបាទពពោះថាមិនហូបទេអញបាញ់អញចោលអញ្ចឹងគេហូបហូបដែលទឹកភ្នែកទៅណាតើហូបហូបសាច់អីដែរសាច់ជ្រូកហូបសាច់ជ្រូកបាទពួកខ្ញុំក៏បានហូបដែរតែខ្ញុំចេះឆ្លើយយ៉ាងខ្ញុំបានហូបដែរមកខ្ញុំហូបទេគេបាញ់ខ្ញុំចោលចំពោះការហូបនេះចុះផ្នែកមួយទៀតការគោរពផ្សេងផ្សេងទំនៀមទម្លាប់ផ្សេងផ្សេងតើគេត្រូវធ្វើដូចម្ដេចដែរដើមនឹងរំនេះខ្ញុំអត់ឆ្លើយតបសូមជួយលោកវិវិតកូពេThank you, President. No objection, but request to the lawyer for the civil parties to be a little bit more specific as to what period of time we're speaking about. I haven't been hearing any reference to time. I presume we are still in 75 or 76. But I haven't heard that. So in previous question, the lawyer asked at what time did this happen. I would like to have clarification as to what year we are talking about now.អំពើហ្នឹងកើតឡើងនៅក្នុងឆ្នាំណាដូច្នេះខ្ញុំក៏ចង់បានចម្លើយនេះដែរបាទអរគុណខ្ញុំសូមជំរាបសួរលោកពូបន្តទៀតថាតើរឿងហេតុដែលខ្ញុំបានសួរបាញ់មិញតើកើតនៅក្នុងអំឡុងឆ្នាំណាដែរបាទខ្ញុំប្រហែលតែទេកើតនៅឆ្នាំ1800ក៏ដឹងវិញអំឡុងឆ្នាំហ្នឹងហើយ1976ហើយ76ហ្នឹងហើយពូខ្ញុំកាលហ្នឹងណាវាមនុស្សឬមកដឹងជាម៉ែតនៅតាអីតាទេចេះតែស្មានទៅបាទស្មានទៅហុយបើការហឹងបើហឹងធ្វើបាបហ្នឹងមិនស្មានទេបើការឆ្នាំនេះស្មានទៅបាទឆ្នាំខែនេះខ្ញុំស្មានហើយបើរឿងធ្វើបាបខ្ញុំនឹងពួកខ្ញុំអត់ស្មានទេប្រកបណាបាទអរគុណពូខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ចំណុចទៅក្រោយបន្តិចតើតើអាការប្រជុំគេនឹងគេមានលើកឡើងថា
chân chít chám chia mang đến kia để ở tí. Bố miền lư cam ram pinh phum tha cam nắng khmăng tì mui đặng bong on khmai khmăng tì pi hôi khi nhắm nắng con nó chưng ngờ xua tới thiết nhẹ nắng đang cái chmua ấy thế nhắm xua tha bong on khmai nó giống như là bây giờ là khmăng khmăng cam khmăng tì mui vĩnh quật phép khi nhắm quật những dây chân non phép nó mò chạm ăn cái đạn khăm ăn thì mùi nó chạm nó là mộ sừng kiếm á cái băng mà chân non phép mới ăn cái đạn khăm ăn thì mùi tôi vinh mà là mộ sừng kiếm á bốc nhắm con nhện là ngung nhắm đập nó có gì nữa hay ta bà vì tới chân chân thì mình bắn là lưới chạm ram nó chà bà to bà lưu tên chăng nhầm xua xạ xua nó xua xua lên lên nha bà cái than chăng nhầm nó chứng ngon là có ít nhầm miền trông không bằng kì mũi nữa bà bà phụ nữ bố nhầm trên châu nơi bà đã bọt mùi tiết bông bốn chàm để ruột nơi nông phùm nên phụ bàn lực là mạnh mẽ, thà nơi sòl, xàm sập củ xá, và ta nơi biên luôn, miền để chia chun xây tiết màu ru nơi nông phùm này đại lục tiền. Miền à khmer có hôm chặt tăng oi khmer dương nó châu tự nư phum cham chùm hô nè ba chùm hô cham khmer nư chùm hô nè ba hơi nư chùm hô nè anh chân tới kia hả thà khmer cham khmer ấy đi tê miền ta khmer mùi ba lúc bút chăm này, ta bởi tìa nó nơi khăn nông ổng lòng chân nằm chật sập ở mối rưu mối khăn nông chân nằm nạ. Chân nằm nó nhóm vài xe màn thịt ơi, bố không bố bê lưng ta vay sman tặng ó bê lưng bê là sừng cung lưng vay sman bà hay chết bầm mũi á chết bầm mũi lưng đại lắm ba bạn học cún từ nơi nông phùm ní miền ngày mối cứ miền cà kia bỏ khăn mày hòm nắng kia chỉ chung chạm nắng trên bị phun nắng ta nơi pin nó lục pu nơi khăn nóng đai rồi thế đang bằng rập nick mà toàn loại top sốn chơi lục mệt vì cùng làm ăn và số một con lục bát tiên số một mệt vì nàng đam đang đặt về đi mình chạy âm pi ai cả xa phong chạy tôn từ nâng ca kia đi bị bùa đam đang đặt về đi rụm nick toàn bản chạy bên chạy âm pi ca kia nam môi nữ lai tế bà sư mạc quân bạn học quân lục thiến cứ ở quay đời
ខ្ញុំបានលើកឡើងនេះគឺសំអាងទៅលើឯកសាររបស់គាត់ ទៅ3 លើ47 06 ហើយ nơi ION Khmer thì xôn xôn xám phẩm mối cao sấp hà mùi đây ION phòng lê nâng bà ráng nhóm xôn chùn trạm cối ông lê xôn xôn sai mối chật mấy học bầy យាយលោកមន្ត្រីគង់សំអន់បាទសំអល់គុណលោកធានដើម្បីជៀសវាងការតាំងសំណួរដែលការអានឬក៏ស្រង់ដែលមានលក្ខណៈជាការនាំមុខនោះគួរតែមានការតាំងសំណួរជាលក្ខណៈទូទៅសិនណាមួយដើម្បីឲ្យដើមនឹងរដ្ឋវិនិច្ឆ័យតទៅនឹងឯកសារដែលលោកចង់បង្ហាញបាទសូមអរគុណបាទអរគុណខ្ញុំរៀបចំសំណួរលើ Rồi mà ai chun chiết khang Muslim mà khang Muhammad nâng công ai cho thua ca ai nơi tiếc nâng nâng phung sọc nâng ai nơi cái chập đào mà ngay nâng khang bông ông khmai chanh thua ca chân nơi ta chun chiết trong ó đành nó sai sao bị kỳ chỉ lia luôn đành trắng nhom cha ta song sai rừng lấy bà hai chỉ miên hai cá hỏi cha ta song sai nhom nung không luôn miên hai cá hỏi mang cái ai phụ dưng nơi trong ó nưng và đành trắng nó ngay mong bấy việc bà màu mà miên ác rom đại về mà bà màu mà bà mô là khá tư liệu kho tư khá liệu cơ mà đây khá ôn miên á ở đây bà chung chung viết kiêng vô tư mô đòi tầng khá nhóm ấy tư tầng ớt là nó không đòi mên để kích mên mà vô tầng đại vật ô tư cuồn bà tư vật ô tư cuồn vật nhóm cục ban mô nghe ta bộ ní kiêng ta hói chẳng chụp ôm mà sẵn với hói của cái nhóm thơm ấy ơi hụt luôn nhóm phép bộ bộn của nhóm bộ bộn của nhóm thầy dương lễ mấy bà chụp ôm mà sẵn với hói bên ấy cũng kích hưng bóng ôm ấy kích mà hụt luôn lại đói luôn á hói cái nhóm cậu đau tùm rong nơi không vào ngoài nhưng đa mục kê đừng mục ruộng chẳng đa mục kê ở airport về cái thà thúc chất thà tên đại ơi với tới tầm mong đại với tới chuộc bộ đồng bằng mà nhẹ viết xua cái nhóm thà mình anh thế nữa nhóm cô trai thà nhóm rò cô rồi cô nhóm của sẽ ai cô sang nhóm thà khó chịu chưa sẽ mọi lớn mọi khi
ta nằm mà lớn mình thông bà đá đi cô dân xí cứ cục ấy à nâng cùng ngọp cả là đâu ọt khoát nhóm đấy nhóm có tư thiệt tư thiệt chuộc à nhẹ phùm mình nhẹ hãy chết á bà nằm mục vô nghe nâng nhóm tư đào mục vô à à còn đào vệ nó kiên mò ấy kiên mò bà nhóm tư mục vô kì thà tư ná họ cô một quật nó mới chạy đó nó quật khinh cô có hòm mẹ cô ấy cô có hòm khi được khỏi chứ bắt cô có hòm nó khi được khỏi chứ trong là mô mình đặt lòng nhầm tự bà nhầm hụi khốn tay thả hụi khốn nên tức cái luôn nó thả hụi khốn miền ấy à khẽ phùng nó sắp tạc cấp lượng bà bán kẹp được cấp bột phẩy thăm cấp bột phẩy cấp bột phẩy xâm nàng ở đấy viên bán mưu nhầm mình khởi bà mượn nhầm mình khởi một bố tha nếu bà ấy chứ hai sắp mai về cua tha khởi thằng ngày cha mong bày bụi phơi xẻ có bọn phải tối mưa đã khởi không mai sẽ được gặp lần ác ca bà không mai là hôm lần lục na đấy nhầm lần thế bà đã bọt phum miền à kiêng không phum nâng hói à còn đau vén miền à à quật phum nâng tiết cầm oi hụi mũi bà chỉ mới chỉ từng rước bà chỉ mới chỉ không rước ở côn là cũng bà nhưng sùng cảnh thích nhưng chẳng pin nứt từ lơ quay đây là phụ bàn trên bàn mình cho ta khi phẩm mẫu và chỉ chun nó ta phẩm mẫu rằng chỉ chun chạm nâng phẩm mẫu rằng đôi mắt đấy chọn ở phụ và chữa ở chỗ bàn thích mới cái bà mô biếp nâng hói kìm mình chồng ai chả lầm khám ai bà xin chả khám ai nơi nông phùm nâng đà nâng việc kiêng chàm nâng tới vì chả lầm khám ai bà mình chẳng vì ai khám ai ta thơ ca nằm bây nơi ta chàm khám ai chả lầm khám ai nâng chàm vô ta lập cho mùi cái nha vậy ta khởi mò tiết nâng vì bà mô tăng ơ đây nơi bị khơi nâng đây tha ơi chanh phút bị phun chạm ở từ nơi thua ca nâng khơi mà nâng cũng ngọt đây bà mẫu nâng tăng ơ bà sách đầm hương hẹ ơ bà cuốn chừng nơi xâm khán nơi nông sơ ca mà phiếp nơi ca bà mẫu mũi thà tá và mẫu khi miền bàn prap vòng ôn chân chỉ chạm nắng thà dọc từ nà tế thì pí thà tá pí để khi và mẫu nắng khi miền chặt tròn rồi mũi khi ao dương đào cho thon mà ná pí khi và mẫu nắng chong nẹt đại khăng mưa tới khinh thà khăng nát chong bà nẹt đại soi nó mưa tới khinh soi nó bạch chong thế mà không phải hót nát đấy ta pi ta pi không gì bị pin phum công tha ta không nhom mình nô nưng tu bây ta sát cô cũng bị sẹt nó sẹt pin phum tăng bị mòn tăng bị cay sẹt việt con mà cha việt từ ngõm ơi bà mà cha việt từ ngõm ơi chân sắt cụ đằng đa mà hút chồng vào sắt đằng bên đằng hỏi đằng đằng luộc nữa đằng đây vô mà đưa tới sắm nạp cho mà bạn bà khốn nông sạc cam mà phiệp mùi tiết bù thả khang miên con đài về con ấy thì ồm trước chúng tôi là tôi nằm vào vốn mấy bạn rút thấy chân bị vô năng ruột
But I can't even can't even can't pearl bait yum dining pearl bait turkey and nick ton plum by chong by eight of the murder king ton rubber at chong with chang the bait yum. But one yum chang people man to camp no place with a pot pain. But captain. Cái này nó ngay để việc tranh lại bệnh bọc nhóm nâng ba bạc ở khốn thật táo nước pin để phù rút tranh bị vòng bàn hái tập buồn nơi tin núc tăng bị mau phẩm mán là hồ tật đó mau phẩm mán thà táo nơi khăn ông dạ pin nâng được phù bàn đăng bòn miên ấy và thèm tiệt tế. Bạn nhầm đăng bố nhầm nhẹ chất lòng cắt. Bạn nhầm xong chùm hiếp ở lộ nhầm khép cái lành nâng. Bạn hơi đòi phê giúp bạn nhầm khép cho ta giúp giúp tới lưng nghịch mà đừng màu mát thay cho màu phần lý đấy lưng nghịch bè vầy vụ chung kiệt mấy cục nhóm nữ đi nhóm đăng vì nữ các bạn đã ở phai chía mà hỏi mệt nó bà mấy cục nhóm đăng bên nơi đó mà hỏi mệt bàn chìa đăng lưu sầm rạch mà nhầm được khép cho mũi bọc quần nhầm nó lư sầm rạch còn ta vay nó có lư đấy lư sầm rạch sao Allah bồ lời oh my god anh này bồ lời sạch hai Allah bà chân sạch chân hệ Allah Allah chỉ mà cha chân hướng ấy đại kia bị sát na Muslim thì sẽ lại Allah nhiên đặt bong ôn nhom ư nhom à mai nhom bong ôn nhom bong ôn nhẹ phum nhẹ phong từng ao nâng chạm để bấm mô tư cho buổi nhom nâng đặt nhom kinh ủi nâng ban nhom lưới sơn nổ nâng đây sát nhom kẹp nâng các bài nâng đây sát miến vụ hôm mai các hòm này về quật phum này bà បាទអរគុណបាទអរគុណឥឡូវនេះដល់ពេលសម្រាប់ហើយហើយអញ្ញាប្រកាសសម្រាប់ចាប់ពីពេលនេះទៅទៅរហូតដល់ម៉ោង 6 កន្លះរសៀលនេះសូមអញ្ជើញចូលវិញដើម្បីបន្តកិច្ចសម្ការសម្ការមន្ត្រីរដ្ឋបាលតុលាការសម្រាប់រួមផ្ដល់កន្លែងសម្រាប់នៅបន្ទប់រងចាំរមាក់តៃដល់ដើមម្ដងរដ្ឋបាលនីរូបនេះនៅក្នុងឡុងពេលសម្រាប់ថ្ងៃត្រង់ nâng ở trên quạt tập lọt một căn cái lại bắt đầu khởi cam được nông tụt sản ca này vĩnh nơi về liềm mong mùi cái lá rồi xíu đi hay bọc vải nó đẹp thì không khang non lột luộc khi làm khôn tập lọt được căn tụt rồng chạm khang cầm sản ca này nên bọc vải non lột quạt lọt một chỗ rùm sản ca được nông tụt sản ca này vĩnh rồi xíu đi ở bàn một mong mùi cái lá sản ra cho